Hello, mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo duqv zipv norm video daaih fungx faaux naaiv. Laengz zingh gau naaiv Muangx Sinx Dorc yiem ndau wuov Smuonx Laangz caux jienv yietc zungv dorc doic nziex doic mbuo mingh gaatv mbiauh buatc ninh mbuo muon gau ziex dauh nyei. Korv-fiqv gau, yie mbuo mv nzuonx buangh mv zuqc ndau wuov caux mbuo japv hnoi mbiauh. Laengz zingh gau yietc zungv mienh muoz doic mbuo oc. Ndau wuov bieqc daaih mangc video. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo maaih haaix norm dorngx japv mbiauh fai maeqv maeqc fai zoux haaix nyungc yaac zeiz orqc, gorngv maaih dorngx kuh mangc buatc nzueic nor, tov mienh muoz doic mbuo aamx daaih fungx bun yie mbuo oc. Gorngv taux aamx fangx aamx video nor, tov gu'nguaaz guangc aamx oc. Ndau wuov bungx TV daaih yietc dem jor, mangc video yietc dem jor, duqv mangc gauh camv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic oc. Lomh nzoih baengh orn nyei oc. Taaih naaiv bauh. Mangc wuov Smuonx Laangz mienh japv mbiauh. Ni, deic-bung mienh mangc naaiv Smuonx Laangz mienh japv mbiauh. Haaix jangx japv duqv deix deix dien hnangv. Mangc oc, mangc nyei ziux daaih bun mangc oc. Mienh muoz doic aah, Smuonx Laangz mienh japv mbiauh. Yiem jiex zorng maaih jienv wuom nyei ga'naaiv, saeng jienv wuom-domh. Ih hnoi mbuo mbu'ziex dauh mienh naaic? Siec dauh. Siec dauh. Naaiv mbuo Smuonx Laangz mienh japv mbiauh siec dauh nor. Japv duqv camv gau, laangc jienv ndau nie, mangc jienv ndau nie. Kaav jangx jiez gorn japv hnangv, jangx duqv camv lorqc. Jangx japv duqv deix dien hnangv. Mv deix naaiv mbiauh gux naaiv. Ninh mbiauh zieqv kaav jangx japv duqv aqv, hnangv maaih deix an jienv ga'ndiev gaengh. Yie naaiv guenv guaan yietc lorz an. Mangc naaiv oc, Smuonx Laangz mienh nyei ndeic. Oix mangc wuov jiex zorng naaiv hnangv naaiv. Mangc wuov jiex geh, mangc wuov jiex geh maeng ndiev. Go gau. An jienv sa tangh guetv guaa daaih ninh mbuo gaax ninh mbuo dorn caux mbuo gorngv waac gaam fai? Mangc ninh mbuo dorn guetv guaa. Mangc ninh mbuo dorn caux ninh mbuo sieqv guetv guaa. Gorngv dorn sieqv mv baac lamh deix duqv mienh gox nyaanh. Mborqv sou nzengc maiv loh. Mborqv sou. Zoux nzoih sou aqv. Zoux nzoih sou, ninh mbuo gaax se ninh mbuo zoux nzoih sou duqv mienh gox nyaanh naaiv, ninh mbuo gaax. Da'naaiv japv mbiauh ninh nyanc hnaangx aqv, gaengh dangh ninh mbuo mbenc. Sieqv dorn mienh zinh ndaangc mv baac zoux sieqv laaix zanc go daaih mingh mborqv sou. Ih zanc se mborqv sou mingh. Mborqv sou. Ni, duqv mbuoqc naaiv duqv lorqc, zoux deix maaih ziangh hoc daaih oc. Deic-bung mienh muoz doic, mbuo gengh naaiv nyanc lai ga'sie, nyanc wuov lorqc an. Nyanc lorqc an ga'naaiv. Sieqv ga'sie maaih nzueic gorngv, gux yaac maaih nzueic. Nyanc guaa, nyanc jaaix, nyanc somc, nyanc orv, nyanc ziex nyungc nyei camv gorx. Nziex mangc gaax jiex faam kuon nziex ninh taaix daaih yuv lai longx hoz, mbuo nyanc lorqc an kuv hoz. Dorn aac, mangc yie mbuo daaih japv mbiauh nzuonx aqv loh. Yie naaiv Smuonx Laangz, Smuonx Zorng japv mbiauh oc. Yie mbuo nzuonx naaiv oc, hitv naaiv hnangv mong aqv, meih jiez sin daaih fai gaengh laeh. Ni mangc ndeic aqv, japv mbiauh ni, mbiauh yangh nzengc ni aqv. Fingx meih tov daaih lorz yie, yie ndau wuov ndiev ndeic japv mbiauh oc. Yengv haic. Ni meih mangc oc ni. Yiem ndiev Singx Mun Laangz ndiev zorng guaix oc. Mienh muoz doic aqv mangc aqv. Naaiv yie mbuo yangh jienv jauv nzuonx aqv. Maiv ga'daic faaux jienv jiex maiv gorngv waac nor maiv qaqv yaac. Cingx nyei buatc norm dorngx mbe ndaangh im yaac gorx daic. Meih ganh gorngv nyei. Meih aeqv, yie mangc gaax meih gorngv jienv waac fai. Taaih ndiev oc. Hnangv mauv ga'daic, hei hei nyei mv baac taaih jaax. Wuiv, mv deix mbiauh naaiv daaih nyei, maaih aqc nyei naaiv. Ninh gux nyei ni. Gux nyei mbiauh. Ninh maa nyei. Ninh gux nyei. Aeqv, naaiv ninh haih daaih daaih nyei. Aav, saqv yietc doix an jienv, mbiauh yietc doix an jienv aqv. Laaix zaangh longx ga'naaiv, ndui ndui nyei naaiv. Nzuonx loh, mba'hnoi ndortv kuotv nyei loh, ga'naaiv lungh jieqv gorx. Dangh naaiv nzuonx taux biauv naaiv lungh da'mbiungc aqv oc. Ga'naaiv lungh jieqv jieqv.